Hai kawan-kawan, hari ini saya mau buat video mungkin lain dari kebiasaan. Eh, saya mau buat mukbang makan buah-buahan, tapi saya boleh kasih habis ke tidak, saya makan sedikit sajalah. Habis saya mau buat video pendek saja kan, jadi buah apakah itu? Buah rambutan, ada buah manggis, buah yang cuma ada di Borneo, tarap, dan buah yang seluruh dunia pun ada. Tedeu, ini ialah betik. Oke, kita mau makan apa? Abang pilih yang mana? Rambutan atau manggis? Tarap atau papaya? Yang mana kamu suka? Aku suka makan rambutan, jadi saya makan rambutan saja. Oke, sebelum saya mau makan rambutan, saya makan manggis dulu. Wow, nampak sedap dan enak. Manis-manis asam. Kita makan rambutan. Ini rambutan kelapa. Paling senang buka kulit dan isi pun senang dibuka. Saya mau buka dah itu tarap, tapi macam buruk. Nanti malu saya masuk YouTube. Sekali buruk dia punya isi. Alamak, macam mana lah itu? Tebal, tebal isi. Saya punya handphone ini mau lobet sudah. Jadi mungkin pendek saja aku punya video. Macam mantap. Alamak, memut peti tua. Kasih masak dulu lainnya. Kita makan manis. Cara dia pisit, tarik. Wow.
ada asam-asam, manis-manis supaya ini manggis. Mungkin keturunan dia begini kali, bukan yang manis. Rambutan kelapa. Sorry batuk-batuk sebab berapa hari sudah saya makan ini buah, dari saya ingat buat video. Saya ini paling gedot rambutan. Sonsog na po, kukulan na. Oke, itu saja yang saya boleh buat video. Ponsiko.